Tazwara ad d-nini azul, ɛeslama-nwen. Azul. Tɣiwant n Uɣbalu, beaucoup plus deg Arbu Akli, la cité 50 logements. Nekk s timmad-iw d amezdaɣ dagi deg 50 logements. Nessutur deg les autorités officielles, ama deg lwali n lwilaya n Tubiret, ama deg lmir n Uɣbalu, i wakken ad d-fken lewhi-nsen ar la cité-agi, parce que tenṭer mliḥ. Lmir de soutien. D'ailleurs, deg ccetwa, ma d-ruḥem ad d-tuɣalem, ncallah ad d-ruḥem deg ccetwa, twalim s wallen-nwen, mačči d ayen yezmer ad tɛeddi dagi, même si à pied. Nehder-as le véhicule, acu. Nesɛa problème, le parc, des fois, msakit yesɛan les véhicules dagi ttgarin, ttjin même iberdan, même pas ad ɛeddi yiwen, ma yesɛa amuḍin, lḥaǧa, ilaq un parc. Lḥaǧa اللي très important i warrac imecṭaḥ, d lmanaj, ndumandi-t, nɛawed ndumandi-t, nehder-it i concernant, ama d l'OPJ, ama d la wilaya n Tubiret. Nehder-as deg rentrée scolaire, tura ɣer warrac à l'école, arrac msakit ucan ruḥen, ttruḥun à pied d asawen, des fois d ageffur, des fois ulac transport, des fois llan les empêchements, anda même lweqt i yettɛaca akka tura, lweqt n rrebrab, n lxuf, anda lɛibad ttakren arrac, ṣafi, imawlan ttaggaden ɣef warraw-nsen, ṣafi ilaq ad fken lewhi mliḥ i ccɣel-agi, ilaq transport scolaire ad yili beaucoup plus, xaṭer wagi la relève n tmurt, la relève n taddart-nneɣ surtout. Ur ufiɣ ara yiwet la cité. Deg la cité-agi, 50 logements, normalement, yella lpark i ṭumubilat. Nekk tettwaliḍ atan deg trottoir i ttgari. Ulac anda ara gari. Arrac-nneɣ lmanaj ukren-t. Nekk, j'assume i d-qqareɣ. Ulac la cité ur nesɛi ara lmanaj i warrac. Arrac-nneɣ ukren-as lmanaj, ukren-ten. Ulac lmanaj dagi. Dagi tettwaliḍ l'éclairage, ipuṭuyen llan, tafat ulac. Xedmen-aɣ lxiḍ dagi, tura tṭebɛeḍ akkagi wagi, lxiḍ n lekdeb. Ceɛlen-t yumayen n wussan, icuf i lxiḍ-nni yerɣa. Ulac, ar tura akkagi ṭṭlam i nettɛici. Tayeḍ-nni. Dagi tettwaliḍ anda i nettili. Le transport i warrac, surtout arrac la crèche, ulac. Dagi c'est le social. D wigad ur nesɛi wara i yellan dagi. Normalement, lbaladiya-agi neɣ la commune-agi neɣ di sen-yehwa yella. Ɣur-neɣ ulac. Ɛinana nhedder, win yeẓran kan d lekdeb ad ɣ-d-iqabel. Tnin d arrac imecṭaḥ, ulac transport. D imawlan-agi i yettxelliṣen, nekkni i yettxelliṣen transport i warraw-nneɣ. S leǧwayeb-nneɣ, yerna s uḥellel. S uḥellel deg usemmiḍ dagi, ur tezmireḍ ara ad teffɣeḍ dagi deg usemmiḍ. Dagi deg usemmiḍ, ma yella udfel, ur tezmireḍ ara ad teffɣeḍ. Llan lɛibad, l'entrepreneur dagi yuker. Je dis bien, j'assume, ukren les entrepreneurs dagi. Ayen ixedmen dagi d lekdeb. Nesɛa lmacakil, projecteur, nesɛa lmur-agi, ulac. Yella deg lprogram, ulac, ur t-id-xdimen ara. Nesɛa ayen yeɛnan lkarlaj. Lkarlaj ulac akk. Tafat ur nesɛi wara. Aql-aɣ nettɛici d lḥayawanat dagi. Wissen ma ad d-iferǧ Rebbi. Nesɛa lmur-agi, nesɛa lmur-agi d danger. Mkul ccetwa iteddu-d. Nesɛa lbiṭun ddaw les logements-agi, ur ldan ara yis. Arrac ur zmiren ara ad d-ɛeddin sagi neɣ ad uraren dagi. Ur tturaren, acu tura deg winat agi, atan d akal, d akal ara akal, ayen tiɣirdmawin, izerman, Ma d-ɣlin waman deg ccetwa, ilindi isax-d, atan yeqqim akken, atan teǧǧa, akken i teǧǧan. Nruḥ ɣer la mairie, bac kan nemsefham. Nessekka ɣer l'OPJ, nruḥ ɣer la daïra, nruḥ ɣer l'APW, nruḥ ɣer lwali, lwali la mairie-agi. Ɛeddan 100 fois i nɛedda, yal i nruḥ ɣer ɣur-sen. Yiwen uproblem, yuki-d tamacint. Ad ɣ-d-fken tamacint ad nekkes wagi. Bac kan nekkes akamyun, ad ɣ-kksen wagi, ulac. Dagi, normalement, tura dagi, abrid-agi, yiwen ad yettawi, yiwen ad yettarra. Nekkni atan ar 2 lmitrat i ɣ-d-iqqimen, ha, 2 lmitrat i ɣ-d-iqqimen. Ma tɛedda-d yiwet n ṭumubil, tayeḍ ur tezmir ad tekkerwazi dagi. Abrid ur t-xdimen ara. Win i ixedmen abiṭun dagi, lɛiwaḍ ad, umwa d abiṭun, ixdem-d abiṭun, lɛiwaḍ ad d-yessufeɣ aman ar da, yerra-yaɣ-ten ar daxel lḥiḍ-ihin. Tura ma d-taweḍ ccetwa, ad d-ɣlin waman, wagi yettuɣal d tamda. Yettuɣal deg uzmar ad tɛeddiḍ dagi. Ulac axxam ur nesɛi ara les bottes dagi. Dagi lmanaj n warrac, ata dagi leɛben timsakt, taḥnunciṭ, ulac anda ara rren. Ad d-iɣli dagi, neɣ tiɣirdmawin, kullec dagi. Muqel amek i ɣ-ǧǧan arrac-nni. Dagi ncetka ad ɣ-d-xedmen l'éclairage. Deg Remḍan-nni, ceɛlen-t yumayen n wussan yerɣa. Kullec yuf qrib rɣin yexxamen. Kullec yufi. S ukuntur, s kullec atan lxiḍ amek iruḥ. Kullec yerɣa. Ad twaliḍ ixeddim les entrepreneurs. Ur neɛni ara ixeddim, yecɛel, iruḥ kullec, qrib i newwi. Deg Remḍan i yerɣa ukuntur-ihi. Mnaɣ-d wagi, ar tura ur yecɛil ara. Ar tura akka ur yecɛil ara. Ixeddem, yexdem, akuntur yella, trisiti ulac. Wali tura amek ixdem le trottoir. Wagi d atrottoir? Wagi d atrottoir tura, wagi d atrottoir. Ad uɣalen. Atan yemɣi-d usennan, yemɣi-d. Atan ulac, d akal. D akal. Xdimna-t, ulac. Atan yeffeɣ-d umagrar, man d uɣeddi wayni. Atan. Tigana les escaliers. Aywa, les escaliers, trottoir ulac. Ad kecm deg umagrar, man d winna, truḥ. Ruḥ deg l'escalier. Fakken, bac akka ad ikemmel trottoir. Ad taliḍ, ad taliḍ, ad taliḍ, ad taliḍ. Trottoir ad iruḥ. Voilà, tadafeḍ dagi. Tadafeḍ amagrar, man d uɣeddiw. Voilà. Uqbel danger, sagi, bac d uqcic iɛedda d akessar. Acḥal i yebɛed akka d akessar? Waḥed u 5 mètres neɣ kter. Voilà, atan ubrid ukessar. Waḥed ubrid ihi. Ma yecceḍ weqcic sagi, yemmut. Iɛedda. D acu tura wagi? Wagi d arugar. Tlemmast deg ubrid. Tlemmast deg ubrid, yernu sɛan ara tadima ukren-tent, ulac. Tidima ur d-wwin ara tidima. Ad d-nas, ad d-nas, ad d-nawi, ha-t-an. Umbeɛd aman, kra n waman-nni deg la piscine i d-iruḥ lakk ar dagi, atan yeččur. Yernu sin. Atan yeččur. Arugar-agi, ur tugadem ara ad ɣlin warrac deg-s? Aql-aɣ nsiya ad nḍebber, nni-as i lemmer ad ɣ-d-ifk tampon ulac. Umbeɛd kra ma nsers iẓra mi d-iɛedda walbeɛḍ s ṭumubil, yettekkes-it, axaṭer abrid-agi, la piste-agi, ttruḥun medden ar iɣewdan-nsen. Mi akken d-nettwali atan ad t-id-nẓer, atan deg tlemmast deg ubrid. Atan deg tlemmast deg ubrid, ha? Atan. Anwa i t-ixedmen urugar-agi? Entreprise Tilizi. Aniwa? Entreprise Tilizi. Acḥal tagi t-ixdem? Qrib ɛamayen ayagi t-yeǧǧa. Tectkam fell-as? Nna-yasen ẓran ɛelmen. Nruḥ ɣer la mairie, nruḥ ɣer la DUC teẓra. La DUC teẓra. Ttasen-d, mi ara necteki akkagi, ttasen-d ad filmin, ad qissen. Wass ar ass-a. Wass ar ass-a. Win ak-d-yini ur ẓriɣ ara problème, les 50 logements yeskaddeb. Dagi tura. Aṭruṭwar ur yesɛi ni la barrière, ni d akessar. Ṣaḥa. Umbeɛd dagi tura yella lmur ukessar-inna. Ma yeɣli yiwen dagi, yella lmur-inna ad xedmen yiwen lmur sihin, deg-s ad ikadri les bâtiments-agi, deg-s ad iḥareb ɣef lɛibad ur ɣellin ara. Nekkni tura atan kif kif, ad yeɣli yiwen sagi iɛedda d akessar. Zdat-ihin, wexxer ay arrac. Wexxer. Muqel, muqel. Muqel akken i yecqeq. Wagi tura yettsemma. Anɛam, atan tura deg ldi. Muqel uṭruṭwar ixdem yakan uṭruṭwar. Ur yesɛi ni uzzal, yesɛa acu yesɛa. Ildi. Ddaw-as ulac, ddaw-as iruḥ akk. Ur yesɛi ni uzzal, yesɛa acu yesɛa. Ildi. Lvid akk ukessar. Lvid akk, ur yesɛi ni uzzal, yesɛa. Ruḥ ad k-yawi akk les cités akk l'Algérie entière. La cité gar tkecmeḍ, tafeḍ madam tesɛa portail dagi. Nekkni portail ulac-it. Mi d-yewweḍ yiwen ad yekcem direct ɣer la cité. Direct tekcem ar daxel. Dagi. Tili ṭruǧ ixemmen ṭic. Dagi xemmen ṭruǧ. Muqel ay ṭruǧ. Xemmen ṭruǧ. Tili ṭruǧ hadi. Dagi d ṭruǧ. Zeɛma tura wagi, ad taliḍ, ad taliḍ, ad taliḍ. I wagi, d acu-t wagi, uẓar-agi? Wagi nekkni i t-ixemmen, nekkni i t-ixemmen. Qerreb-d kan tura ad twaliḍ. Wagi d ddruǧ. Zeɛma imir mi d-yeffeɣ ad d-awḍen ar dagi ddruǧ, ad d-awḍen ar dagi, ad teffeɣ ɣer la cité, ddruǧ nniḍen, i lbluk-agi nniḍen. Wagi nekkni i t-ixemmen. Après, ǧǧan-t kan akken. Tadder wagi i t-iqeɛden kan akkagi. Safi mi d-tewweḍ ar dagi, ur tezmir ad tkemmel laki. Ur tezmir ad tkemmel laki. I t-iqeɛden kan akkagi. Dagi d aman, les dalles akked aman, même aman, d aman, la terrasse. Ibalkuyen, dagi teffeɣ. Teffeɣ amukan d-iṣuḥun ubrid. Truḥun-d ar l'escalier-agi d-nwala kan. Mazal ar zdat wigad nniḍen, tura yiwen d wa. Akk sadari yerra, atan wayeḍ. Umbeɛd lqaɛa-agi lqaɛa taxmemt d abiṭun tura. Tesfuḥu après lḥala dagi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ur tteffɣen ara waman axaṭer ulac anda ffɣen waman. Après wagi tura ilaq ad xedmen d abiṭun. Wagi ttmuqelt akkagi, ilaq l'entreprise ad texdem d abiṭun. L'entreprise meqqren, yak, normalement i t-yewwin wala. D l'OPG, l'OPG. D l'OPG ad t-ixdem. Umbeɛd sɛan problème d l'entreprise-nneɣ, win ad ccɣel-nsen, mačči ccɣel-nneɣ. Hata tura wagi akk akka, akk ǧǧan-aɣ akka. Aman i d-ikkaten deg ccetwa akk ar dagi, après yettraḥa. Ulac ansa ffɣen waman d akessar yettraḥa. Aman ulac anda ara ffɣen. Ad iḥar ixxamen, ṭṭuqan, tizit. Wagi d nekkni s id-ixemmen, syaga tagi nejmeɛ-d, syin akka dagi, ffɣen ɣer ubrid kan. Kkes kan tizit-nni dagi. Wagi Tufa asmi d-newwi promina, nnan-ak 2 mois, 3 mois, ad tesɛed lḥala. Atan yeffeɣ-d deg usennan tura, atan. Atan Rubar-nni ǧǧan truḥ. Wagi d aṭunjifar, tura nwala-t dagi. La Rubar, ǧǧan truḥ. Wagi d aṭruṭwar. Aṭruṭwar iruḥ deg la cité lmid-agi. Iruḥ deg la cité dagi ur yekmil ara. Sihin akkin yella. Sihin d abiṭun kan. Après dagi, dagi ur yekmil ara. Atan uṭruṭwar. Dagi d akal kan akken. Dagi tura. Kan akka i iruḥ alma d dihin, alma d abrid. Ɣur-s ad tkemmleḍ akkagi. Alma d abrid. Arugar. Arugar kelma seg ubrid. Arugar kelma seg ubrid. Yeǧǧa-t kunwi txemmem-as taplakt. Taplakt. Il ne tamponne rien du tout, muqel danger. Rriḥa. Rriḥa, yeɛni. Muqel. Yesɛa waḥed 2 mètres d ukessar. Ata, kelma seg ubrid. Kelma seg ubrid. Atan l'entrepreneur yusa-d ixdem-aɣ dagi. Isuffeɣ-d ṛṛbu-nni ar dagi, nekk ad kemmleɣ, ǧǧiɣ dagi iruḥ. Laqed lmanij. Isuffeɣ-d ṛṛbu-nni ar dagi, ǧǧa-t iruḥ. Neɣ la salle-agi. Teldi en 2002. I tebnan. I tebnan. Ur teldi ara. I tebnan. Wass-n ar ass-a. Nesɛa plus de 30 associations. Umwasen fken lbir ad qqimen, ad ldin, ad uqmen dagi, ad sṭalin dagi, neɣ tella la salle zdaxel. Au moins ad nbénéficie deg-s. Ad xedmen warrac-nneɣ sport, neɣ ad sen-xedmen winna tili salle de conférence, neɣ jamais. Deg wasmi tt-xedmen, akka i teqqim. Ar ass-a, ar azekka. Ṣṣeḥ, nekkni c'est un devoir ad nexdem i tmurt-agi ayen nebɣa. Nutni daɣen ilaq daɣen ad fken lewhi-nsen dagi ɣur-neɣ, i wakken ad fken acu i nebɣa. Xaṭer nenṭer mliḥ. Mačči la cité yezmer ad yezdeɣ umdan d'ailleurs. Ma xuṣṣen, xaṭer ma aman ttuɣalen deg wass 15 jours, 20 jours des fois. Ssutureɣ les autorités officielles. Premier magistrat de la wilaya, monsieur le wali n Tubiret, ad d-yefk lewhi-ines ar dagi.